Maita, ano Bram? Nalpas eleksyon and friendship, dapat agayimtan. Total na nga bak mo tay presidentem, dapat agayimtan kuman. Kaapay, si kamot ti nangapakinyak Win amok friendship, iso pakawanan na kon. Pakawanan ka lang no, ipay-pay someday post mo ti Facebook nga mga katiti takino mga baktay presidente kin ipaputol mo ta sa kam. Oh my God, friendship, I lied. Alangan mo't aramidat dagi jay. Isuton maminsan madi kay agib ibat iti sao, ni diyo kaya aramidan. Anapay nga rugti kaya mumut na nga baklagarod data presidente mo. Siyempre, nalaing kag kantsaw idi, isutata, isubsublik lang iti aramid mo. Apay benefited kalaunay data pinakangabak data presidentem? Of course, pumintasan iti Pilipinas. Are you sure, Maita? Kuna man no, agsorsori ka kanya kung ta nalpasan iti eleksyonon. Tata, kontraon nakmanon. Hangarudin friendship. Sorry.